Amin son jong aban chan sive. Pakai jin nabolpeh jingse chu. Pakai thilbol jing chu kidangsa nate. Pohgih pua lungkham lungdong a na um em? Pohgih pua lungkham lungdong a na um em? Na put ding akigotpeh cross chu. Phatthei nasim le chu ginchat lel vei ti. Sun nisa vah bangin vah jing tante. Mi sum nei, sel nei, gam nei tabeh bou le. Christa natepsa ho, sei thei lou ngaito. Ahao jou jou lou, phattheina thu simin. Tohphat man nasan ding vana atam e. Hijeh chun gimgenthei iti hah jongle. Lungna hih in Pathen chungnung pen e. Phattheina simin vantil in nangah nai. Nalam hung kija nalungpi u hi. Lamkai hon, houbung la, 329, san koi tin, phat ni na Jesu tang tivi. Phat ho se phat lo na tang zu, u sa tang ni ne video hi. Houbung mite ho jouse, bonchan Pakai janan, vasai la sa ni kom tang tivi. Tujing kum thah in emsel soh ta. Jalna Apon in hung thoudoh un beisel in. Kipah in leng utin, ni nou emsel doh. Hinkho dinga che masa i ngai diu chu. Tuhin van gam noma aleng uve. Hiding chu khu kidou ding ham leiya. Hung nunga eichepa Pathen vahchoi un. Kipana thu le tohkah kingin un. Tunin Pa ahung e, vangphat in. Lhandampu nachonna thuphon angailou. Hung dunga mona um in lang seh vang ta. Ningkum lhaute, tukum lemna la saute. Nabon u na inkon hung lhauvin. Lungle mavang hechang louse isih ding. Heisel in leng ute, Pa le Lhandampu. Taona kiman si lou le, Bible chang si ni, Pathen ni, tonsot Pathen ni na, kikhel lou Pathen ni na, kasei doh nom le, kasuhlang nom le, kakan sim le hi, Psalm number 90, chang 1 chang 2 hi, family le to ten, amaho thima ana nei ma, ana sim ding u. Bible chang ni, ka en chi lai to, Bible, kakan sim le. Psalm number 90, chang 1 le chang 2. Chang 1na chun Pakai, akhang khang a kakisel nau ahi. Nangma jeng bou nahi jeng e. Molsang jouse kitundoh masang, leiset le vannoi pumpi nasemdoh masanga jong, tonsot, tonsot uva Pathen nahi in jeng e. Le, lai langa, Hebrai bung 13 chang 8na chun, Jesu Christa tuni dan hi, tonsot gei in, abang chu, abang ahi ding e, ati tu si nau, ni bang tu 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 nang tang ni te. Ko Pathen, leiset se tu dang ta ko Pakai, tonsot Pathen ahi. Kum 2020 chu Pakai, nangma nei kum sung ta, kum 2021 kum dila, kum khat ni pu, ni ding ka ai Pakai, ni so e, sela ni kum pu te Pakai, a sat na le, lungdon lungdin na, thina man ho kan chung kan ma tu ta, kan ho ta, na ho kum se na ni kum ko mo wa Pakai. Kum thah hi, kum lui a che ka sa te bel le, Pakai, na ka sat ho ta, ta din leiset a pu din vannoi pumpi Pakai. La na thu jeng kisei in, Pakai, la kum thah hi nangma ni kum na vai. Pa thanom ta hi na na sat ho Pakai, leiset nangma na pi na nei ho. Lou la ai te ho, Pakai, te ho ni. Adam theina dinga lou lai hon, kan ta poi, kan ti ta ke na Pakai. Pacha ta mu ta Pakai. Pakai hon, school, Sunday school hon, school ta ke mu ta kum ta, nei ti ta pa, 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 su ko ya. Ye tun Pakai, tun kan la, ta ni wa. Wa te ni lai, te ni house ro di, le, na la cha, pu pastor, ta, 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 la, lai na ka kiman ta, la, pastor pen di, ma, ko, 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 ki wa. Ang ki bo na jo, se, ka ho, ni, ki te, ma, ka chu. Ka ga wa khan ko na te, kum, kum tha an ma, ko ka. Ko chu, ki te. Nangma a ko na, an chi ko na, ku ho, ki ho, ma. Khantou le machal le mi manchah ti le kom ka tao hi, le Pakai pan pan ti le ti ho jouse le man phat te ni u ti man. Ei si boi ti ho Pakai. Bolang le suna ko na ei si no pa ti ho te to te nang. Jingkah kai khom hi, na min loupina in. Nei kichai sak in ti a, ti pa ko na na pan ti ngai cha a. Ya ma ti thangmo ti to a, Pakai Jesu na ta. Nungah ho chu dan kan ko. Nungah ho ko. Asar mama la kap ti mama mama la. Nungah ko kina kan jing. Ale. Pathen in jingkah kum thah. Damna mai pe jing uvin, Pathen thangvahna pe uvin. I kipana, i ngailutna, Pathen in kum thah kingam in. I koma um cheh i jit ve a cheh. Kum thah sanga ka kibol u te le. Tuhin program nungdui din pansa pau hi din. Labung hi Mark ho, Mark ho so ding hi. Amaho jong lasa ding hin bol hin tin. Amaho an sa chai chai uva le Bible chang sim ding, nga te bat sa ding, ama pha ding. Ahin dam tong e mang tong. Ngai ti tong. Ki connect nai lou ka ne. Ta. Ngai ta ngai. Ngai o, ngai ne. Ha? Chi chu la. Nang dok pa thei lou ning e. Chi la. Kona chu na tong o. Kei ka pa chi chu. O, chu ba ko ngai te tang. Chi a pa ho ka chi sa mo chu. Pai lang chu bol kit la. A blur ni ma. Ai chu bo. Ya chi lo e mo. Ama ta chu. Ipa ta chu ta chu. Oi ta. Ipa ta chu. Oh. Hello, kit, kit, no. Ave, tao, rao, ka tole chu. Chil ha chu. Rao, ka tole ta chu. Ipa lang dia tu ana nam ha. Ang mo ta chu. Lang dia. Houbung mipite jouse, tuni jingkah a Pathen thucheng isimdoh ding chu ahile, Psalm number 80 chang 7. Psalm number 80 chang 7. Nei phatsem uvin, O thaneiten Pathen. Huhhing kachan theina diuvin, namai phatsem in nei sangdoh uvin. Athucheng sim phat ma pa. Amen. Amen. Chi koi la chu siam to. Chi koi ta. Chi la chu chi siam mo. Ka pu e. Siam na pa na. Chu sai ka tu. Pathen bola, ei musa jevin, thangvahna bol thei ahi. Pathen loupina, o loupin, Hallelujah, samdam ka nom e. Pathen in kum khat lo sa in Pathen thangvahna pi pi. Ati te, kum khat lo sa in Pathen thangvahna pi pi. Pathen in phatthei bohna, Pathen thangvahna, Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Tang le ma. Punjab ho, India sunga Punjab ho hi, abol bol jouse, abol bol family ti, sa mo mo lang hi. Abol jouse ho to pa, para sa le ti. Ava sa le ti. Hallelujah, sa lo, lo sa lo, lo pi di sa ka ni. Ka ni ko lo ka do me. Tu tu ko la ka do me, ko la ni do ko lo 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 me. To hallelujah sa de, sa ka na sa de. Punjab ho, hallelujah sa tho, ko la ni la do me. Ei tu ti bol jo ha ta le. Nunga to nu to pa, to ha ni le. To ha ni. Pathen na, lo ai lo le. Ani ha ma mo na ka ba ka ba ko he. Ba de. Ai ko ko la pa ka ko la pa na. Yo ka nam de. Ka sa hoi de de. Para. Jala in sei ta, eiho hin. Kum thah nia kibol bol. Hiche kilung nia kile. Tuni ka hung kithanom ta idui ba hallelujah sa pa. Hung ke ya kipa ke di ta. Si kit lo. Tuchung Christmas New Year. Ayo, ka, ka, chi, chi. Chi, chi. Mark House pa hi coronavirus ati cha lo kan hin na. Adang ho hin ha cha ti mo hin. La ki ha jeng lo hin. Pakhat na sa bo hin. Mark House hi. F, chung lo leng to, G, lui lo leng, za, zau lo ma, chan di ka pha lo le. Pathen la ngai ta ngai uvin, thanom ta ngai sa uvin, Pathen thangvah uvin lang. Pathen houkhomna in nei uva Pathen houna sa khom jing anu jing. Tuni jingkah in Pathen thangvah sang uvin. Boina chung chung i nei jing. Hung kai lou sanga phat chat le ma. Phat phat le ma kai lou ka thu ke. Ahin ai thei chana hi Pathen vahchoi la sa ko, Pathen vahchoi ko. Pathen la sa, houbung la hi han lam la pha, Pathen la pha la, Pathen la sa ko ko hi. Pathen houna elements khat ahi. Bible chang sim ham, Pathen thu la, Pathen thu la, jing pa thu ti, ka chat la hi lo, ahi. Pathen houkhomna hi, Pathen houbung mipite ho hi, thakhat tah in khom uva, Pathen vahchoi la sa khom pa thu ti ahi. Tuni jingkah phat patna, iti uva, i dinmun ipi dinga la i sa masang uva, chena, vana channa, Jesu lungthimna, la i sa chun. Ka lungthim ka hei ni. La hi ka lungthim sa dinga ka chang ka dinga ka la sa dinga. Masatah ka dinga ka chang ji. Hiche la sa chu houbung pi hon hon ka thanom ka. A vel din pha sa ka thanom chun la hi. Ka chim mo hei ni. Pathen houkhomna la sa pa hi. Ka ka ti dia ka ti dia ni houbung pi ka ka ni kinin. Pathen houkhomna houbung pi ka thanom ka ni. Kinga tu na. Phat patna phat chena mi nei a sa ding in ama uva. Pathen houkhomna chu la sa uva. Pathen loupi sa uva. Pathen houkhomna. Pathen thu a hilou in. Pathen houna a la, la chang ho Pathen thu ma ahi. Hiche la sa la chang ho ko la Pathen houpina chang ding in. Kigo thei le kan ti hi. Deisah na kan sei na sa ding in. Taona chomcha nei ka te. Ka Pa u hingching Pathen, na lungsetna ka chang uvin. Houbung mipite ho thanom tah in, na sung kan vel khom thei uvin. Kum thah lemna program kisem te ho. Subulhit thei nei ka uvin na min ka thangvah u ahi. Nikho hoitah, niso hoitah nei sa uva. Kum sima jong kum thah, nikho ka sim khat thei uva. Nangma houkhom thei chu ka Pa thu ka sei uvin, nangma houkhom a kahung nau uva hin, nangma houna a hoitah tah kan sa uvin, ti hung jong ka sim tau uvin. Ka Pa, ho jouse van jong ahi, na thu ngai dingin ka um uvin, jouse, nangma nei houlimpi uvin, na chate ho, nei hetsah nom u, nei jahsah nom u ahi dia, na thu a ka simdoh a pansa a, ka jah diu ka het na nei deisah te ho, na cha hi, aphongdoh in nei mangcha in, na songkon in nei tah mo na nei mangcha in na pao ta u hi. Keima, ka changa nei mangcha a ni. Chulai mun a hin ding ding a lom na hi ko in, pa na thu ima se ko den ka hi ko, keima hi ka mi cha um lo hi. Ama lom, nangma sunga, na min pana hu ding ka hi. Na chate ho dinga, nei deisah na thucheng te ho. Ata ke cha, nei phondoh sa, ka bonchauva nangma nei houlimpi ding. Nangma ka pang ke hang uvin, Pakai Jesu Christa min in ka pang ahi. Jan ha, Micah Himgao, taona, ahilou ama gao kasei. Tunin, semthah kitna kiti hi, Pathen in mihingte semthah kitna kiti pa hi, eiho chunga kingam ahi, Pathen i bel uva, ama i pe thei uva, ama kipe lhah uva, tahsan kicheh tah i nei uva, tahsan na kali so thei uva la chun Pathen achate, tia, asemthah jing a, asuhnou jing a, apuihui jing dan te pa ache uvin, hiche ban jong a chung thupi tah kitoh a, tuni jingkah hin, kum thupi le New Year thupi dinga, i tahlang Bible chang hin pansa in, chomcha Pathen thu na ngaikhom tin le tin. Psalm number 80 sunga hin, nei thahsem kit uvin ti hi mun thum a asei in. Chang 3 na jong asei in, chang 7 na jong asei in, chang 19 na jong asei in. Hiche Asaph la bol, hiche Asaph hi, ama hin, ala bol hi Psalm sunga, ama la bol hi, abom a hin 12 a um in. Psalm number 50 in, aban le 73 a kipat 83 chan chu, bona sa bo hi. Ama hin David ho banga hi, ama Mosi ho banga. Ama hi ahinkhoa thil khat akitopi a. Ama experience, ama atahsa tah a atoh thil ho a kona hi, Pathen thangvahna ham, taona ham ti ho hi, aumpoi ahipoi ama hin. David ho banga hi thilsoh atoh ho le, ama hinkho thil ho a kon asem ahipoi. Ama vang, kholgimna nei hon agimmo khat chu ipi ham tile, David ho in aseidoh ho, ataona ho, David la bol ho, adang dang hon la abol ho, hiche ho jouse a kona jong hi themkhat alah son hinte ti ginmon khat jong chu aumin. Ahinla tahsan thei pen tah chu ipi ham tile, ama hi houbung a jong, chule Israel khop pumpi sunga leng le lal ho kikhopna hi musician khat ahi kitin. Chujeh a hi tahsan thei pen chu miho umchan ho ave jin, leng le lal ho kikhop teng amaho umchan ho ave jin. Hichea hin pohnatna lentah anei jing e ti pa hi Bible a mu thei in aumin. Ama hi David in Heman, chief musician pa kithopi dinga alhendoh ahin, 1 Chronicle bung 6, chang 39 a chu mu diu ahin. Aban le 2 Chronicle bung 5 chang 12na a teng ahile Solomon Temple kitin, Solomon's Temple. Solomon in atundoh houbung kithenso vang chun apang e kitin. David in Heman kithopi dinga ahin lhendoh a, chua pat a chu ama hi tum ging thei, tum le le, aban le lasal le a, leng le lal ho kikhopna ho, amaho lhamonna dinga panla khat na hi ahin tun, ahitai akhang khang a hung che ahi kitin. Ama hi koi mong ham iti ahile, Levi chilhate, Levi chilhate lah a Berachia chapa ahi kitin. Chua ama hi officer ho, lamkai ho kikhopna mun ho a hung pang jing a, hiche ho a kona hi ase apha ahin chin jing hinte kiti chu. Ase apha ahin chin jing a, chua kona hi pohnatna nei mi khat ahi, ti hi ginchat len pen khat chu ahin. Psalm number 73 na isim teng le hin, chua imu diu ahin, aphalou ho manthahna. Mi phalou ho mangthah diu ahi, Pathen lungtoh lou ho, Pathen mitmu a dihlou a chon ho. Ahilouva le Pathen douna a chon ho. Ahilouva le Pathen in eideisahna banga chondoh lou ho ti tau hite. Mi dihlou ho, adihlou ho manthah ding le Pakai mitmu a dihtah a kalsongte ho Pathen in apanpi ding thu aseiyin. 72na, Psalm number 74na hi teng le hin, aban ban a ama hin migiloute gotna chan ding ho, midih ho panpina chan ding ho thu asei jingin. Mi phalou ho mangthah ding, mipha ho venbitna um ding. Aban le aphalou ho, migilou ho gotna chang ding thutanna alut diu. Midih ho vang chu ahitia panpina chang jing jing ding ti ho hi choi asei jingin. Ama la bol ho hi vet teng le hin, Pathen hi thutanna, Pathen a thutanna um e. Pathen thutanna lunghanna hi um ding ahi, um jing ding ahi. Amavang Pathen anga kitah midih ho venbit le huhhinga um ding. Pathen thupeh jui jing ho, Pathen in ahuhdoh jing jing diu dan pa hi mu thei in aumin ahin ahi. Ataona ho hi Psalm number 50 hin 73 a pat a 83 hi phatah in vet teng le hin, ama chang tuma ding hilou, ijeh a isei pau chu hichu, ipi a ginchatna lentah um ham tile, ama chang tuma dinga hilou, Israel nampi huma, Israel pumpi huma, nam pumpi, khoppi pumpi, amaho community a dinga taona ahidan pa hi mu thei in aumin. Aban le ginchat khat chu ipi ham tile, amaho akikhop teng ule taona aman ding, sapphong dinga mipin ataona ahisah diuva kisem dan ahi jong hi ginchat thei tah in akilangin ahin ahi. Psalm 80na hi vet teng le hin, hiche 80na pa hi ivet teng le hin, sohchanga aum jou nung u, adinmun uva kona hi pohnatna, amaho nampi din vet teng le pohnatna neiya hung kisem hi dingin ginchatna aumin. Chang 7na a pat vet teng le hin, Chang 3na hin, ataona hin, nei thah sem kit uvin atin, ama hin, Vo thanei pen Pathen, atin. Chang 7na vet teng le hin, O thanei pen Pathen, atin. Kibang chan in aseiyin, 19na vet teng le hin, English version khat na vet teng le hin, chang 3na hin, O Pathen, ati hin, chang 7na hin, thanei pen Pathen, ati ahin. Chang 19na vet teng le hin, Pakai, apang kit in. Version khat chom khat a kavetna chun, Pathen, ama hin amu dan pa hi, ipi ham, atahlangna khat akimu in, eiho pao a hin, khatna hin, Vo Pathen, amo ti jingin, Pathen, ama Pathen ahi dan pa atahlangna khat hin. Abana chang 7na simna ban, O thanei pen Pathen, ati kit in. Pathen chu ama dinga itobang ham. Jan hin tobang isei tauvin. Pathen amu chet dan pa hi kilang ahin. 19na a chun Pakai ati kit in. Kum lui a chun tobang kana sei tan. Pathen ahina ho tahlangna anei in. Pathen a akinepna, Pathen atahsanna jong chu akilahna khat ahin. Tuni jingkah hin igel diuva deisah u chun, eiho ihinkho uva, chule i-insung uva, houbung sunga, chujongle nam pumpi a dinga, eihon jong, hiche Asaph taona la hi, eihon jong, itaonau, ihisah diuvin, kideisah uvin ahin ahi. Ihoubung sung uva, semphat ding tamtah um thei ahin ahi. Community a, society sunga jong, abeh abeh a lam lam a hi, semphat dinga lom, semtoh dinga lom, sohtoh dinga lom, tamtah um jing jeng ding ahin. Masang jep ma chun, vet teng le, chapang cha kei vangin, tu kei kho het kah jong hin. Masang jep ma chun, social organization lamkai tile, junior houbung pang jiu chu. Haosa tile, junior houbung ahiuvin. Nampi lamkai tile, junior houbung pang uvin. Ahin, itiham khat a kipan ahin, Pathen a ko, Pathen a taona hatah, Pathen bel jing. Eiho houbung sunga jong, i um jing uvin. Lamkai phatah tah, Pathen a kinem jing, Pathen a kingai jing, taona a pang jing, in nei jing tauvin. Pathen thangvah lou thei hipouvin. Akimanchah hon vet teng le hin convention houbung a jing a, lamkai um jing teng le hin lhai lhai jing u. Khatvei le mi lung ahol u, khatvei le mi ajol u, khatvei le imumo le lungkham tamtah um jing jing ahin. Houbung sunga jong hi abeh abeh a lamkai ho le ilunggimna tamtah um jing mai thei ahi. Chu vet teng le hin, semphat dinga, khel dinga, sohtoh ding deisah ho tamtah um jing jeng ding ahin. Hiche ho jouse hi mihing chihna thepna eiho bol theina vanga hi bukim jou lou ding ahin. Eiho panna um ding ahi. Pathen in eiphattheiboh nau, eima hitheina, gel theina, bol theina, sei theina ho, ipat uva, ikalson uva, hichu Pathen in phatthei aboh a, Pathen in ama eipui teng uva le chun, lolhinna imu diu bou ahin. Hijeh chun tuni jingkah hin, Pathen ahina geldoh kit u hitin. Pathen in eipuihoi dan geldoh kit u hitin. Aban le, Pathen hin achate hi eithah sem uva, aman eisemphat uva, ama toh, ami anam lhen Israel te ho phatecha kivop jonga kalson khom uva, apuihoi dan mite hon athangsetpi thei, mite hon avetton u dinmun pa hi ithah geldoh kit uva, hitobang gol a chu eiho jong Pathen umpi jing, Pathen puihui jing, Pathen in alamkai jing, houbung nam ihi diu pa hi galdot puma Pathen koma taona inei diu hi tuni jingkah kideisah nau ahin. Psalm number 80 sung isim teng le hin, hiche hin, mu thei khat chu ipi ham tia le hin, Asaph hin Israel nam pumpi hi thingphung toh atekah in, Pathen in phatthei aboh uva thingphung khat chu itu teng uva le Pathen in phatthei ahin boh a hung keh, hung khanglen, hung khanglen a, abah hung jam chu. Abah chu hung boh in tin hung len in, chapa chu ga ahin sem, ga ahin so ahin. Ama hin anampi toh thingphung toh hin tekahna le ape in isim suhsuh teng le hin, kidang tah a Pathen in apuihoi uva, phatthei aboh uva, nam lentah jong aso ahitan. Phattheina hi tinchang hi ape ahin. Abah jong ajam in, lenggam dang geiya jamdoh diuva asei chu. Chan geiya chu Israel nam hi achoisang ahin Pathen in. Ahinla, aga hi, Ahi ding dol banga ga lou ahi. Mihon kichepna anei jong um intin, amahon aneh diu, ahi ding dol banga aneh phah lou ahi tin. Eihon nam dinmun ding kavet kah le hin, akikhehna um behseh poi kati hin, chulai a Psalm number 80 na asei pa hi. Chijeh a hi deisah tah chu kahin lhen kha ahin. Eihon nam sung jong hi vet teng le hin, houbung sung jong tiu te, kilekhomna jong. Houbung langa kisei ti di hen lang hile, theology sim lampang a hin, college, Bible college, seminary tina jouse eimi ho umlouna um behseh lou ahin. Mun tina college aneo a pat alen chan geiya kium a. Mun chom mun chom a jong hi sang tah tah a simna, sang tah tah geiya Pathen in kidang tah chihna themna hetna apeh ho. Chihna, mi sanga ching jep, them jep, class a jong mi sanga jong hung pil jep, hung sang jing, tamtah kium da lou ahin. Ahivanga hi, hoilai hoilai ma midang hon na atoh uva, anampi represent khat ama hitobang mi hi tia tahlang thei hi kium jong behseh ji lou chu. Dinmun ivet teng le hin, miho dinmun hi lama che teng le hin, hiche houbung a kona, eiho kah kisei le, Mizo society jong iphah jou lou chu. Missionary council la hihen lang, ahilouva le, hoilai ham khat dinga ministry ham vet teng le hin, eimi ho sanga jat dang ho tam jep tete chu. Khatvei la chu kanaovin lekha khat kahil le in chohpeh kigon in. Alekha hi ama in kol in bol hitobang chu min chu kakihou jing lai hon e, ka pastor pa hung e ti. Ama hin tuta an tu le Mizo hon ahi chu. English service a pastor pa hung e ti. Kakihou hon le Mizo hon ahi. Eimi ho chu KWS a kichai ta chu. Vangphat chakhat nin Bishop Paothang le Oipu Dinnu amani aumin. Adang dang a lentah ministry dinga, tahlang thei dinga, het thei dinga, hoilai a kimanchahna chu, Kuki ho hi ti ti kium jou behseh ji lou chu. Talan Bishop Paothang le Oipu Dinnu hi, amani hung kichol hen lang hile, amani banga het thei di hi, kikhat thim nalai hi. Abana, secular lama sei kit teng le hin, ching a ching, them a them, officer lentah tah jong um uvin. Ahivanga nampi in kingai thei kium behseh lou ahin. Pathen phattheibohna chang lou ihipon ichang uvin. Midang sangin jong ichang uvin ti kisei da lou maithei chu. Ahivanga aga pa hi, ahoi poi kati hi. Aga neh pa hi na, aga kineh pa hi. Phattheina tamtah ichang uvin ahinla, aga hi. Eiho in, ineh diu bang, iphatchompi diu bang, iphatchompi pouve, kati nom jo ahin. Chuho hi vet teng le hin, semphat ding, semtoh ding tamtah um ahin. Houbung sung, gamsung ahin. Gamsung le namsung jong, semphat angai dan, semthah kit angai dan, eiho dinmun toh kitoh ahin. Isaiah themgaovin, bung 1 chang 9 pat chang 9 na chu imu diu ahin. Asam in Pathen in thahsem kit uva, aumpi uva, alhonpi diu, amai ahin ngat uva, asalvah diu ati hi. Panpi ngaichatna ahi teng le panpi jing jing uva, Pathen in ama apui uva, kidang tah a Egypt gam a sohchanna uva kona ahin puidoh a, thil kidang dang, melchih thei tamtah ahin bolpeh a, ahin puihuai a Pathen in aumpi jing pau chu. Hitobanga Pathen puihuina hi asam in atha athum in, hichu hoiya hung kon ham ti teng le hin, phatecha a text vet teng le hin, Pathen in nam lentah in atung tauvin, leng jong ape tauvin, ahinla leng inpi kikhopna Pathen lunglhaina aumpoi. Musician pa jengin alungnatpi tah le chun hou lamkai ho chun nasatah a alungnatpi dinmun tamtah um thei hi chu. Khop pumpi kikhopna a jong lunglhaina avah nei ti chu. Lunglhaina avah nei. Pathen in phatthei aboh tan gamsung jong alo tauvin, nam jong lentah ahi tauvin, leng jong anei tauvin, lenggam dettah ho bang Pathen in atung tai puihoi tauvin. Ahivangin amaho nam hin Pathen in phatthei aboh nau aga aneh diu pa, aga alo diu pa chu dei bangin aumpoi ti pa hi kimudoh ahin, muthei khat chu ahin, ahin, tuni jingkah phat na hin Asaph in Pathen amuchetna hi thangphat katahlang nom masa in, akhatna hin Pathen amuchet dan hi, O Pathen ati kangval ahin, O thaneipen, aban chang 19 na, O Pakai Pathen ati pa hi gel utin. Eihon Pathen iti uva hi kichaisah jing u ahin. Eiho a dinga hi Pathen hi mong hinam, Pathen iti teng uva hin eiho dinga Pa, jat dang nam dang ho, Hindu hon nu joh ana kou uvin, ajeh chu mihem a peng hi nu a kona kipeng a, nu in eiva khang jeh uva chu amahon nu joh asah u ahin. Eiho vang chu eisem pau, ahilou ihung konna pau kiti ahin. Pakai Jesu Christa in taona dan ahilna a chun, amasa penpen a aseina a chun, vana um ka Pau atin. Pathen, eiho dinga Pa, Pa kiti phat le chun seilou a ihet jing u ahin. Ibonchauva neo lai hinkho in man soh kei u ahin. Ineo lai mi jouse sanga ipa hatpen dinga kigel hi chu. Min anei jouse chu ipan ichohpeh jou dinga kigel ahin. Phaisunga seilen hon iha het lou diuvin, thinglhanga seilen hon kiha het dehset ahin. Ikichihna khat toh khat in engbol a jongle, ipa kikisonpi ahin. Ipa phai a chen in le chun, mi jouse koma kisei lele, kapa phai a chen chen chohpeh ding ahin. Ilunghol ho chu neh thei kapeh ding ahi. Ilungtoh lou ho chu kapa hung kile phat neh thei kapeh lou ding ahi, kiti jeng chu. Hung che, hung che teng le, Pakai taona sermon series khat kakisem in, ol a khat pe ding katin. Hichu detail tah in seinang kating. Pathen iti teng le hin, eiho jouse hi ipa a kingai ihiuvin. Ipa a kingai ihiuvin, ipa noiya hi lungmonga kiuma kiseilen ahin. Ipa nou teng le chaga kiti a min einuisat kit nalai hi chu. Pa neilou ho chaga kiti a min, akhoto le nakhoto vanga mi vet dinga chu nuisatna chang kit kit na. Kilungneo ahin. Ahivanga pa nei jouse chun lungneona pa kineilou ahin. Ipa kikinepna kikisonpi ahin. Hitobanga chu Pathen iti vang uva hi, Pathen in eihon lungmonna, kisonna, kingaina inei u hinam ti pa hi amasapen in gel u hitin, abana hin thanei pen Pathen ati chu. Pathen hi thanei hatchungnung tina ahin. Eiho hinkhoa jong Pathen thanei pen ahina, thil dang dang sanga thanei jo, thahat jo, hat jo ahina pa hi experience inei mong hinam? Abana chun Pakai ati kit in, kumlui in kasei tan, Pakai ti phat le nanga kahi ti ahin. Eima imacha um talou, ama kihi jeng ahin. Ama kipelutna ahin. Hichepa hi mihem khut a kona huhdoh dinga taona hilou, ama taona hi. Mihem te ho engbol le gimna joh kona huhdoh ding hilouvin, ama vang Pathen in alung ahin hei a, amahon Pathen chu ahetchetna, Pathen a kipeh thengtheng uva le Pathen in amaho atahsanna, ama kipehna pa chu Pathen in ahetpi a, amaho dinga Pathen in alung ahin hei kit na, achate ahin vui kit na, akhoto diu, apui deh diu, alam hung jing diuva taona ahi. Hijeh in tuni ningkah phat ahin, Pathen hi eiho dinga Pathen, ahilouleh i Pakai u, eiho dinga thanei thahat ahina pa hi geldoh kit in, ama tahsanna, ama kisonna, ama i bel kit uva, ama i kingap dan u, ama i kingai dan, ama i bel dan u hi Pathen a dinga lunglhai theina, ahilouleh panpi theina mong hinam? I koma khat ahung tao teng le hin, tao meimei a tao hi ngachat a tahtah nei ahipoi ti tobang khat i sei jiuvin. Athum dan tao dan vang hi, pura kei chunga kingam jing, chuvang kapeh lou theilou, iti um nom ji hin. Hia khat, i koma khat ahung tao uva, tao meimei hi, thum meimei hi, tia nahsah i koi tobang uva Pathen i bel kha diu hi, kana lom mai thei hin. Amavang khat toh khat in, ei koma angaicha khat ahung sei a, in, i ngaipeh le peh lou uva ahile, lamdang umlou hel tobang khat a i gel uva, i koma ahung taona, ahung thumna, nasatah a i gelpeh uva, nei le neilou thum uva, ama khotona jal a i peh thei bang uva chu, Pathen a dinga hi i taona, kum lhunga dinga i wish u i thumna ho, sanpeh thei dinga hi Pathen hi i bel thei u nam ti pa hi ahin, abana hin, jalhan u i sei tauvin, lunghei kiti pa hi, hiche pa hi thupi pen ahin. Pathen tahsanna, Pathen belna, ama lungholna, Pathen deisah bolna i sei jing uvin, amavang mihem hinkho a hi, suhkhel, bolkhel, ahilouva le, ahoilou, aphalou iti um kha, mihem in hiche hi phalou ahi, ka Pakai deilou ahi, ka Pathen deilou ahi, tia hi, lungheina umlouva le hin, ahithei poi. Lungheina bei in mihem ten Pathen lung i toh thei pouvin ahin ahi. Kum thah ni hi, kho ahung vah lhah ham, nisa ahung so ham, nidan kilheh pet ham ti ho ahi, thil kidang, Ahinla Pathen in phatthei eiboh chom uva, Pathen alung ahei chom chu ahipoi. Ahinla, jan isei tauvin, ikum u kibe ahin, lunggimna kibe jong aum jingin, alungkhamna kibe aum jingin, lungboina kibe aum jingin. Lekhabu lou ho jong lunggim jing ahin, neopen a sei dinga chu. Tobang chu ihiuvin. Ahinla ibol diu pentah chu ipi ham itile Asaph taona banga hi, ichonsetnau, ikhelnau, lunghei puma, Pathen mi khotona, Pathen umpina, Pathen puihoina, ichan theina diuva hi, Pathen ibelna diuva hi phat lemchang a kila diu ahi ne. Kum lui a Pathen ihou dan u, Pathen ihol dan u, Pathen isan dan u sanga sangjo, hatjo ahi, Pathen ibel uva, akom naijoh chetna dinga hi, pan phat la nanei diu ahi ne. Jan a isei tauvin, itahsan nau akicheh angaiyin, tahsan nau kalson ngai ahin, tahsan cha khat in, tahsan cha khat hina, ichon lamlhah u, ikalson dan u ho hi, eima le eima kikhol jing angaiyin. Tahsan na ikalson nau, jangpatna hattah a dettah a kalson jing ihiu hinam ti igel u ngai ahi ne. Pathen inungsun teng ule hin, eiho dinga thutanna aumin. Pathen inungsun teng eiho dinga thutanna tipsa um ahin, amavang Pathen in eisemthah uva, amaiva in eisangvah diu kiti hi, Pathen mi huhhingna kidang tah ichan diu tina ahi ne. Pathen lunglhai theina, ahilouva le, itaonau san thei dol ahi theina dinga, ithum u sanpeh thei dol ahi theina dinga, Pathen lungtona dinga taona hi, ahilouva le revival semthah kitna dinga taona hi phabep pi aumin Bible sunga hin. Habakkuk bung 2 chang 3 chu vet teng le hin. Habakkuk bung 3 chang 2 joh. Bung 3 chang 2, phelvai 1296na chu ahin. Ken hin sim inge kati. O Pakai, nachungchang thu kithang kajan. Vo Pakai, nakhutsoh nathilbol kaginge. Kumkim lai jongle hin thahsem kit in, kumkim lai jongle kihetsah kit in, nalungsat teng jongle hepinan hin geldoh teitei jin atin. Isaiah 57, chang 15na hin. Phelmai 1009na a chun. 57 chang 15na hin. Ijeh inem itile hitin aseije, mi chungnung choisanga umpa, amin jong atheng kitipan, keima chungsang munthenga kachengin, lungkhel a lhagaova lungnem mi toh kachengkhom e. Mi lungnem lhagao suhhalpeh ding le lungkhel mi lungthim suhhalpeh dingin atin. Abana hin Psalm 138 chang 7na hin. Gim genthei boina lah a vahle jongleng nangin kahinkho nahoidam jingin, nalungsan kamelmate dounan khut nalhangin, nakhut jet lamin neihuhdoh ji e, atin. Pathen in athusim ho phatthei eiboh peh uvin tin. Houbung mipite ho jousen, kumthah Pathen in eiphatthei boh nau 2021 ilem uva, kipah thanom a insung mi, kipah thanom a jingtho uva, kipa thu isei uva, houbung mipi thanom tah a Pathen kom in belkhom uva, thumkhom, taokhom, dei le ngai, thumkhom dinga, Pathen koma idei ngai thumkhom ding, Pathen houkhom a, ihung kalson nauva hi, eiho hin, Pathen ihetnau athah beh a igel kit uva, ilunggel kit uva, Pathen toh ikikah u, kiguijopna, eiho relationship, hou cheh ding, hoi cheh ding ngai pan ilah diu hi ahin. Eiho in, eiho doctrine, Christa tahsanna, houbung in ichepiu, ahilou le tahsan cha khat hin idol a bol dinga lom, ti meimei hilouvin. Pathen mi ngailutna le Christa mi huhhingna vanga lhatdamna huhhing chang kahitai tia hi huhhingna cha khat in atoh ding, abol ding dol. Pathen in eideisah nau, eikou nau, eisol nau toh kitoh a kalson a, kalson nauva hi kumthah iboh toh hatjo cheh ding. Mabang, masanga ikalson dan, iche dan sanga hatjo cha hoijo che dinga ikal ison uva. Lhinlelna ham, lhahsamna ham, semphat dinga hatmona lai, ahilou himona lai, kipal theina lai ti ho jouse, semthah kit ding Pathen in eisemthah uva, Pathen in eisemtohpi kit uva, ami Israel te, anam lhon Israel te, kidang tah a puihoi banga eiho jong Pathen in kidang tah a puihoina, mite ho hin vet dinga jong, o, Pathen phattheiboh chang ahi tina thei a, Pathen phattheiboh chan theina dinga hi, amite ho, mi masate ho taona ho hi igeldoh diuva kideisah u ahin. Pathen in einungsun uva, Pathen in eidonda diu eiho jong kichat um tah ahin. Hiche lun Pathen in amai eingat jing uva, Pakai mai jong eisalvah jing uva, kal ison jing uva, houbung mithengte ho jouse in, kum lhun teng le kum danga sanga tukum hi Pathen puihoina kachangin, Pathen in eivengpin eipuihoi jing uvin, kidang tah in Pathen in na eitohdoh sah in, natoh molsona eipen, houbung jong masanga sangin tohga akisoh in, Pathen loupina akilangin iti thei diu pa hi, hiche pa hi thanom um tah khat chu ahin. Hijeh chun Pathen itahsan lel nau um kha mai thei hin kum lui a, achesa phat na. Pathen itahsan lel nau um kha mai thei intin, Pathen isun lel nau um kha mai thei intin, ngaidam lelna um thei intin, lungset lunghandanna um thei intin, lungdouna tamtah um thei intin, khat le khat kikah a kihou nom louna, kihou thei louna um thei intin. Hiche vang kasei khel lou hel ding hin, houbung sunga kihou thei lou tamtah i um uvin. Pate ho jong kihou thei lou, nute ho kihou thei lou tamtah i um uvin. Keima tu jong la kihou lou tamtah kium da lou ahin. Insunga jong i um kha mai thei u ahin. Hiche ho jouse ikalson nauva hi einung kahi diu na. Ngaidamna nanei ho, lungdonna nei ho jouse hi Pathen in eideisah, eikou banga ikalson nauva einung kai a, lhasam a, ichung uva pohgih lentah a gitah ipoh teng uva la dei banga lam kal kisung jou lou. Hitabanga chu eiho dinga, hitabanga chu um thei intin. Hiche ho jouse, ahilouva le Pathen deina ti ho jouse semthah kitna ding, semphatna dinga hi, eihon icham uva, hatah a ibol uva ijo ding umlou ahin. Amavang, Pathen angsunga chu kipelhah teng uva le, Psalmist in asei banga chu ama hi